Inah i tutna hong sawt ahih ciang hun sawt lo ding. Hun nuam mahmah mate, hun gangsa i ngei tuni ken. Nidang bang hileh a lam lai ve ei, worship mawh man nai lo. Nidang bang hileh a kilam ziahziah lai hi inah, tunah senior te zong maw i vekpi inah, Sunday school te zong i vekpi in ding ziahziah ni ei. Sunday school te hih lam ngen vo, hih lam ngen vo. Hih lam ngen vo. Na thuman vo le mai nipi ni ciang maw. Siate inah na tampi tak aw lim mahmah hong pia ding hi ei. Inah a masa inah i lungdam kohna ci ni. Sunday school te zong ka meeting vua, meeting pen nasia mahmah hi maw, na hi tampi mah sawt inah ka nial a, ahi hang inah Pa Tuang inah hong deihsak nai zong inah, hiah siamah dangten zong nang hunpi hong zangin ci inah hong it ahi zongin, i pate ahi zongin, i siate ahi zongin ah, an khawng ne leng hi zong amau i nektak hong pia cih dan mah inah, a sabak ci ding hiam, khanglui pau le a sabak pen kei tungah nangman hih in hong cih tak ciangah kei zong aw, na cih tak hunah kei dia Pasian inah opportunity, main service hih bang hunah khatvei ka zatna ding ahih maninah hih bang inah hun Topan zong hong gelsak inteh ka ci a, ka na sang a, lungdam ing. Tua bek tham lo inah pulpit tungah a kimawk din thei lo hi ziau lo a, i siate zong upate tungah ka lungdam hi, pawlpi mite tungah zong ka lungdam hi cih a masa inah lungdam kohna hong gen masa ing ei. Kha le guai, i thulu pen hih taka kisuang pen bang ahi tam maw? I vekpi inah nu le pan zong ei Zolai sim ziau ni maw? Shema mane, Shema, the Shema kici inah i vekpi inah ken Jesu min tawh ci inah thum vei deihtak inah a ngaih penpen inah Shema, Shema, Shema ci ngiat ding inah i vekpi inah kituak tak inah ci inah tua ciang ken kong thu kong ngen dia i vekpi inah tu ding hi hang maw? Denang Lai Siangtho sim pen ka sim zong hi pah hi maw? Senior tenah Jesu min tawh Shema, Shema, Shema. Khatvei lai, tua khatvei lai ci inah Shema na cih ciang inah nang le nang kikhoih inla, kei bang hileh kei nang tungtuang aw za in a cihna maw? Nang le nang khatvei za thak pha in, a thak in za kikkik in cihna khat, kinosuah ngiatna khat, upna ngiat tawh la ding hi hang maw? Topa a thak inah i zaksa hi zong inah a thak inah hih kammal tawh tuni hong hopih ding cih ka ki-apna hi. Hong hopih takpi ding hi. Amen. Khatvei Jesu min tawh ci inah Shema ci i lei lei i awm kikhoih inah, tua khit ciang thu kong ngen dia tuni maw? Jesu min tawh Shema. Amen. Jesu aw, lungdam ung, nangman hun tampi nong kithuahpih khit a nuam ka sa uh hi. Tuni inah kammal tawh a thak inah tha la ding hi ung. Nangman hong ompih in ci inah Jesu na min suang thu kong ngen uh hi. I vekpi inah tu ding hi hang. Hi inah Jew tenah hih kammal pen YouTube khawng en leucin the Shema prayer mane, Shema thungetna cih na en leucin a key pen minor key tawh pan se inah. Bang hang hiam cih leh minor key tawh tam la kiphuak ciang Sia Khual Pun zong gen thei inah, Sia Khup ten zong dahna hi zong inah, bang hiam deep taka mane, thuk taka kammal cihna tawh kipan in amau bang ci inah en en leucin Shema Israel ci inah amau i Arabic aw ci hiam, Asian tanglai pekah aw dana kun ngeungeu Shema ci inah deihtaka a cih ngeungeu kammal hi mawk hi. Hi inah Lai Siangtho Jesu i hong cih dena Moses in a na gen, Israel-te aw za un a cih, Jesu in zong hong pai ciang inah a na gen kik ken kong sim ding a, Jesu in a thupi penpen hih ahi hi. Israel aw, ngai dih in, i Topa eite Pasian in Topa khat ahi hi. Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na hinna khempeuh, na lungsim khempeuh le na thahatna khempeuh tawh it in ci inah Jesu thu a kidot ciang Jesu in tua mah na gen hi. Dena ka cih ciang inah Shema za un cih pen thu thukpi hi inah kong pansuk pah ding a, Shema i cih ciangin za un i ci a. Tua teng pan inah ei pawl study ei zong inah scholar tampi in a gen ciang Shema is a command to listen, pay attention and obey. Shema hong kicih khit nak leh law ei zong inah hih Deuteronomy thuhilhkikna limlim pen America Constitution mahmah in zong pen tampi tak a lakna Lai Siangtho mun hi a. Tua pen bang hang hiam cih leh Israel tenah Pasian in a na gen thukhun tampi tak, thukham 10 zong a na genna laibu zong hih mah bangin ah a genkikna, a thak genkikna hih mah bangin ah tu laitak i gam in zong pen, i ki-ukna in zong hih Lai Siangtho a na thubulphuh mahmah hi zong cih zong ka gen nuam hi. Shema i cih ciangin ah tua Shema in ah declaration of God name, mate, Pasian i min zauna cih pen Pasian min tangkona hi zong na kici in ah, Lai Siangtho limlim i et ciangin ah Pasian Lord ahi zongin ah capital letter tawh a ki-at limlim nak leh tua in zong pen Pasian a na genna hi a, midang pasian lam hi lo a, tua Yahweh, Yahweh dena ang sinia teng sim a Hebrew lai a, Shema Israel, Yahweh Eloheinu a kici tua kammal ngiat ahihna a thakin ah kong phawksak nuam hi. Tua ahih manin ah Thuciam Lui khempeuh pen hih Shema tungtawn in ah kibilh hi ci-in ah tampi takin ah Lai Siangtho siamte in zong na gen a. Tua ahih mah bangin ah nang le kei i kilamna ding zong hih Shema hong hih ding thupi mahmah ding hi. Tua ahih manin ah Shema tampi tak kong gen nuam a, Shema bekbek pen sagih bang kong gen suk nuam hi. I hun sawt lo ding maw? Hi in ah Pasian in ah zani zong siamah Vung Bawi in ah Genesis pan hong pan in ah, Genesis pen nak thupi mahmah in ah Pasian in na khat a gel limlim ciangin ah pen a na gel dan nak pil lua Pasian pen. Khat thu hong pia, thu hong pia khit ciang a tua i zuih zawh kei, i zuih zawh loh ciang mawhna hong suak. Tua mawhna khit ciangin ah hehpihna. Thu khatna pen Shema thu hong pia. Tua khit ciangin ah i zuih zawh loh ciang mawhna hong piang leuleu. Tua khit ciang hehpihna. Tua dan thum tawh hong kalsuanpih den Pasian hi cih a thakin kong gen masa nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Khatna pen, Shema khatna pen Adam hun panin ah hong kipan in ah, Adam panin ah, ei, Shema za un aw, hih pen na ne kei un, na nek peuhmah uh si ding, na hih uh leh nang no pen si ding hi uh teh, hih singgah na kei ding hi uh teh, ci-in ah Shema hong ci leuleu in ah, tua munah hong kizui zo leuleu, leuleu in ah, Satan hong khem tak ciangin ah mawhna hong om in ah, tua mawhna panin ah thuman lohna, um lo, tua teng pan maizumna hong om suk in ah, gimna, luahsuk mawhna, luahsuk sihna, taksa gimna, kha sihna, tawntung sihna dongah tua mun pan hong piang hi. Tua Shema, Shema den a i cih i awm, i phak loh hun, za un a cih i zak loh ni-in ah mawhna hong kipan zel hi. Lai Siangtho in ah Shema khatna Adam hun pan kipan in ah hong hih tak ciang ahi hangin ah a Pasian in ah pen, Piancil a lian 3 a neu 8 pan 15, Rom a lian 5:14 i sim tak ciangin ah, ama hehpihna pen tua hun ciangin ah Messiah kong tankhiat ding, hehpihna, gan sisan hehpihna puanpi, Topa ompihna cih pen ama i Shema khit ciangin ah, thu pia, thu pia khit ciangin ah mawhna hong om, tua mawhna khit ciangin ah Pasian in ah tua tawh hong koih suak lo in ah a hehpihna hong hon den tua Pasian hi. Halleluiah. A nihna pai suk, Shema nihna pen Noah hun hong tung ta. Noah kiangah leitung mite, tua Adam le Eva hong pai suk, tua khit ciangin ah a Shema nihna ci ni. Abraham hun, Noah hun hong tung, sorry. Noah kiangah pen bang hiam cih leh, Piancil a lian 6 pan sim leng bang kimu hiam cih leh, Pasian hong sawl in ah, tua laitakin ah leitung mite buai a ut bang vua om, ahi hangin ah Noah te in ah bang, Noah te innkuan in ah bang Pasian hong sawl hiam cih leh, tenbaw bawl ding, tenbaw bawl zia ding, taksing kultak zut ding, kongkhat khat bek hi ding cihna in ah Shema nihna thu hong pia leuleu. Hong piak leuleu tak ciangin ah bang leuleu hiam cih leh, amau innkuan bel kiseh mai, a tampi tak, mi tampi tak, Noah te innkuan bek ding hi lo a, tua thu zuih ding pen, ahi hangin ah mite in a um zo lo, mite in tua hun laitakin a ut bang vua om ahih ciangin ah mawhna hong tung leuleu, zukhamna, innkuan kideidanna, minam hamsiatna, Babel tausang cihte hong om. Tua mawhna khit panin ah hehpihna hong tung leuleu, tuicim tung ngei nawn lo ding hi, hotkhiatna tenbaw, tuate kong om ding hi ci-in ah ama hehpihna den a ka cihna thu thum ta tawh tua hun ah zong hong paipih to kik zel hi. A thumna Shema leuleu ciang Moses hun hong tung leuleu. Moses hun tak ciangin ah, den a i sim, Israel-te za un a cih, thukham 10 ahi zongin ah, tua dan in ah Moses hun tung tak ciangin ah Shema za un aw, kei pen a am Pasian ka hi hi ci-in ah hoih taka thu hong pia leuleu, vun at ding, thukham 10 zui ding ci-in ah, tua ciangin ah Moses thukhamte ci-in ah hong hih leuleu. Tua khit ciangin ah Pasian pen ama bawl den a, ama bawl mihing ahih mah bangin ah, a am Pasian ahih mah, amah bek, amah lo ngal biak ding Pasian in deih lo in ah, tua thukham a piak ciangin ah Israel mite na zui lo zo lo leuleu ahih manin ah mawhna hong tung leuleu hi. Thukham zuih loh man um lo in ah Pasian maipha gah zo nawn lo, leitung bup huam zo nawn lo in ah mindaina thukham hong suak in ah, tua hun panin ah, Rome a lian 2 panin zong Galati 3:19 cihte ah zong kimu to a, tua dan a brief dan a kong genna hi a, hehpihna, tua khit ciang hehpihna hong lut leuleu, tua dan thumta tawh Shema, Shema tawh hong kithuah tak ciang Pasian in ah thu hong pai ciangin ah ei a ding ah na hih bawh le na si ding a cih sam hang mawhna hong tung, tua khit ciang a hehpihna hong tungsak kik zen hi baw. Halleluiah. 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 Amen. Tangthu dan pian ah hong paisuk ka hih manin ah hong telsiam un. Tua ciang hehpihna hong tung leuleu, Jeremiah 31:31, a neu 31, 34 pan Hebrew lian 8:8:13 i sim tak ciangin ah thuciam thak hong pia ding cih hong kamciam in ah, thuciam lui a hun bei ta ding ci ahi zongin ah thuciam thak hun bei ciangin ah nidang tungin ah, Pasian mahmah in direct in ah hong pai ta ding ci in ah kamsangte ahi zongin ah na genkhol ta hi. Tua ahih manin ah Pasian pen bangzah ta eite hong it, ama i thukhunte i zui zo kei zongin ah lampi ei a dingin ah hong it manin ah hong bawl tawm zen Pasian hi vaw. Halleluiah. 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 Tua dan a i cih, Adam-te, Noah-te, Abraham-te, Moses-te hong hih tak ciangin ah pawlkhat in ah, no oneness te in ah, thuciam lui bek gen uh teh khawng ci in ah, lawmte khat dongin ah Lai Siangtho a man uk ahih ciangin Lai Siangtho na sim nop le pen, thuciam thak pan na pan ken, thuciam lui mah pan na pan in ci in ah ka gen a lawmte pa kiangah. Tua ahih manin ei oneness te pen bang hiam cih leh i Lai Siangtho khempeuh, Lai Siangtho at khempeuh, Luka lo buang Jew mi hi a, tuate in ah amau bang um, Shema na um hi. Halleluiah. Pasian khat na um hi. Amaute in ah um ahih mah bangin ah eite in ah amaute i gen dang a dang gen thei lo ding hi hang. Bang hang, i gen sawm ah i Lai Siangtho pen a dang i sim kul ding hi cih zong ka gen nuam a. Shema ngana thuciam thak hong lut leuleu, Jesu hong suah theih nadingin ah, Johan in ah, amah in ah, kamtai hong pai masa mate, Mosi in ah a hih khit ciangin ah, Mosi thukham kuaman zui nawn lo, zui zo nawn lo ahih manin ah, Pasian mahmah in ah, Timote masa a lian 3 a neu 16 le Timote masa te ahi zongin ah, i et tak ciangin ah, mihing limpuan Pasian hong pai ding na ci hi. Pasian in ah Manglai ah bang hiam cih leh, God was manifested in the flesh. Pasian mahmah pen mihing, no le no teng tan kik dingin ah mihing bangin ah kei kong pai ding Pasian na ci ngiat hi. Tua pen Pasian hehpihna hi a, Mosi thukham zong kuamah a zuih zawh loh ciang Pasian mahmah in ah a kamsangte na gen in ah, kei pen tua hun ciangin ah kei mahmah in note kong tan khia ngiat ding hi, a na ci. Yahweh, tua Yahweh Pasian a kici pen mi bangah hong pai na hi mawk hi. Tua pen Mate a lian 1 neu 23 ah, tua hong paipa pen Emmanuel na ci a, Emmanuel a khiatna eite tawh Pasian omkhawm na ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua i muak ding, zan ni zong, khangnote in la sinsin ta maw, i muak ding Jesu pen tua na hi mawk hi. Tua ahih manin ah a min pen Jesu, Mate lian 1:21. Tua sungah zong hoihtak na gen khol in ah, hoihtakin ah na gen hi. Tua hong pai ding ciangin ah, amah amah hong pai masa lo in ah, i tel theih nadingin ah, Johan in ah, Johan, kamtaipa Johan hong paisuk in ah, amah in ah Messiah hong pai ding tangko, mawh kisikna, tui kiphumna ahi zongin ah, ama i hihna, mawhna dingin ah tuiphumna pen Johan hong in ah, Johan mahmah in zong Jesu hong um zo lo pak hi. Tua pen a tangthu dan ka gen nuam a, hong pai, hong man ziau ding hi. Tua khit ciangin ah, amah pen mi bang hong pai tak ciangin ah, mi bang hong pai tak ciangin ah, tua laitakin pen, i gen ciangin ah, amah pen kimu thei, tua hun laitak Jesu hong pai manin ah, thu um a, amah a mute in ah, mate, gentehna in ah, Zakhete ahi zongin ah, migilopa ahi zongin ah, Luka 19 sung i et tak ciangin ah, mu um, tua Jesu a vak laitakin ah a umten direct a gupna ngah thei pa hi. Zakhe ahi zongin ah singlamteh tungah kikhai pa ahi zongin ah tua laitakin ah Jesu mu ahih ciangin ah tua laitakin ah gupna tuate na ngah hi. Tua pen Shema hong kigualhsuk dan ci ni, thukhun, hun khen, hun pai dan ah hong kigualhsuk dan hi a. Tua hi ciangin ah mawhna gah hong pai leuleu in ah sihna ahi zongin ah, Jesu zong kithat, John, kamtaipa Johan zong kithat in ah Israel te tua khit ciangin ah kote Israel te mahmah amau le amau hong kiciam in ah hih Jesu kithahna in ko mahmah zong kote in ka khang ka khang un thuak ding hi ung hong ci in ah tua dan ah hun hong paisuk hi. Shema gukna ka gen nuam a, tu laitak thupi hi Shema gukna. Jesu a sih khit tak ciangin ah Korin masa lian 13 a neu 3, 5 pan i sim tak ciangin ah Jesu si kivui thokik ci i mu hi. Tua hi ciangin ah, mawhna thu, thumanna thu, thukhenna thu, tua hun ciangin ah, amah in ah hong pulak ding cih na gen khol a, John a lian 16 sungah na gen hi. Tua tak ciangin ah, hong pai in ah Jesu in ah thu hong vaikhak in ah, den a i cih mah in ah, a Eden pan i etsuk tak ciang eite a ding pen Pasian lampi a hoih mahmah. Tua za un aw a cih hong khung suksuk ka gen nopna thu, tua hangin ah a Lai Siangtho themcik, kong genna hang hi. Vaikhakna lian pen hong tung leuleu Mate sungah. Mate lian 28 a neu, Mate lian 28 a neu 19 pan i sim tak ciangin ah, pai unla, thu um mite tui phum ding, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tui na phum un, na ci suk hi. Pasian in ah, pai un aw, sawltakte aw, na za un, ka thu na ngai un, na Shema, mate, na ngai un aw, ka thugen na ngai un, pai unla, thu umte tui phum ding, bang tawh hi ding, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na hih ding uh hi, ci-in ah Mate in hong gen leuleu, Marku tak ciangin ah, 16 tak ciangin ah hong paisuk leuleu in ah, thu um a kituiphumte in gupna ngah ding, a um lote mawhsakna thuak ding ci-in ah Pasian in ah Shema a law, ama i law pen hong khungsuk deudeu toto in ah, tua hun ciang thu um a kituiphum in ah gupna ngah ding ci leuleu. Tua khit ciang Luka tak panin ah, hoihtakin ah na ngai pha lai un aw. Hoihtakin ah na ngai pha lai un. Luka 24 ah, Jerusalem ah na ngak un aw. Kha Siangtho na ngak un. Ama min tawh tua mun ciangin ah thu na hilh ding, Kha Siangtho na ngah uh ciang thu na hilh ding a, Jerusalem pan ah kipan ding ci-in ah, Shema na za un, na za un, a dang na za kei un ah, tua ka gen na za un a ci. Halleluiah, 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 halleluiah. Tuni-in ah i thugen, i Lai Siangtho up leh tua Shema, a Eden pan ah Pasian a na gen sung za un, za un, za un, za un a ci a, thuciam thak a kigen tua pen i zui mah hiam i cih pen a thakin ah ka gen nuam hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Tua khit ciangin ah Jerusalem pan ah kipan ding ci leuleu. Tua khit ciangin ah, pawlpi hong phut ding hi ta, na ngak un ci ahih mah bangin Jesu hong sih van a kahto khit ciangin ah, Sawltak a lian 2 suk bup i sim tak ciangin ah, tua khit ciang, mawhna kisik ding. Tua ahih manin ah Jesu pen ka gumpa ka tanpa sang ding. Kei pen kei tang amah a si ahih mah bangin ah tua tanglai Pasian, aw, Jehovah Pasian pen mi bangin hong pan kei tangin ah, aman ka mawhna tang si, tua Jesu hihna um in ah, Jesu min tawh kituiphum a, kha ngah a, tua kamtuam pauna pen tua hun ciangin ah Pasian in sawltakte in na na sem in ah, tua Shema a zakna bangbang vua, bangmah pau loh lua thu a na hilh sawltakte thukhun a zuite hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lawmte khat tawh ka kikum a, hih pen Jew-te a ding bek na hi hi. Hih pen Jew-te ei a, ei Khristian-te a ding hi lo hi. Na hong ci ngei a, ahi hangin en suk leng, Sawltak a lian 8, Sawltak a lian 10, Sawltak a lian 19 sung i et ciang Samaria-te in ah, Jesu hihna na um ei, mawhna pan na kisik uh ei, Jesu min tawh na kituiphum, Kha Siangtho na ngah uh, kamtuam na pau uh in ah, Sawltak a lian 10 ciang Gentile mi, Jew mite hi lo, Gentile mite zong na pai in ah, Jesu hihna hih bangin na um a, mawhna kisik, Kha Siangtho ngah, kamtuam pau, Jesu min tawh kituiphum. Efesa sung, Efesa pawlpite zong tua dan na hi suk in ah, Jesu hihna bangin um a, Jesu min tawh kituiphum, Kha Siangtho ngah, kamtuam pau in ah, tua bangin ah Pasian in ah za un, Shema a cih pen a na zui suk deudeu i Lai Siangtho hi. Halleluiah. Nang le kei phuahtawm hi lo hi, sanggamte. Tua ahih manin ah tuni-in ka thukhupna bang ci nuam ka hiam cih leh, Shema i cih, za un i cih pen Pasian in piancil pan a na gen suksuk hi a, nang kiang pan bek a hong gen hi lo in ah, leitung a bawlcil pan ah Shema, za un. Tua kammal pen, tua za un a cih a deih pen, Pasian dang kuamah na bia kei ding uh, kei lo ngal Pasian dang na um kei ding uh, kei a om Pasian hi ing ci-in ah, Pasian in ah tua hun laitakin ah za un, tua zak Shema hoihtakin ah a thudon loh hangin ah a tultul in ah a thahna tua hang hi Israel mite. Sanggamte tuni in ah tua hi mah bangin ah, den a i cih Adam hun pan, Abraham hun, Noah hun, Moses hun ahih panin ah Jesu hong suaksuk tua hun panin ah Shema hong kizom toto suak a, mawhna pan, i mawhna pan aw, kei pen tuni ah senior Sunday school te, Sunday school te, nang pen Pasian nang pen hong itna hi. Piangthak baih cih om lo hi sanggamte. Tua hi mah bangin ah thu i theih nak le Sunday school te sung pan zong piangthak mi tampi tak om khin hi. Tua hi manin ah piangthak veve Sunday school panin ah tua Shema thei baih leng ei pen a thak i nuntakna tampi tak kizang thei ding hi pah hi. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhat ten ah kut bangin ah khangno lai Sunday school lai zong om ning, hun khat ciangin ah, piangthak ning a ci zong thei. Nang na nuntakna zing ciang bang piang ding thei lo hi teh. Tu laitakin ah hehpihna hun khat siangtho hun om lai. Tua Shema, let the Shema, Shema dang pai kik nawn lo ding hi. Za un cih kammal Pasian rep ciang pai ciangin ah tua Shema pen tu laitakin ah a last ci mai ni. Za un hong cih hehpihna aw, hehpihna aw gin lai in ah tu in ah sanggamte innkuan sung ahi zongin ah tua tu laitakin ah Shema Jew, apostle nungzuite gen a um zo nai lo um le hih mun panah khatvei kong tangko hi. Na um in, Sawltak a lian 2:38, na mawhna khempeuh kimaisak theih nadingah Jesu Khrist min tawh tui na kiphum na ci, sanggamte. Tua pen kei gen hi lo a, Peter mahmah in gen a, tua munah sawltak dangten zong evidence mu inah hoihtakah a na gen. Jew mite a ding bek lo, Gentile mi a ding tel cinah, Gentile te zong na kituiphum ei. Tampi tak a thak inah universal, universe, the universe of salvation mene, leitung universe liang a gen maw, leitung bup khi khempeuh i gupna ngah theih nading pen tua Sawltak a lian 2:38 sungah om hi. Halleluiah. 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 Mawhna pan kisik ding, Jesu itna panah Jesu min a kituiphum a Kha Siangtho i ngah ding pen thupi hi, sanggamte. Sunday school te zong inah, tulaitak khangnote zong inah, nang i nu le pa i kamtuam pau, nang kamtuam pau hi lo hi. Nang i nu le pa Pasian khat upna, amah hun khat ciang sileh, ei khangthakten hih thu upna i dingsak zo mah ding hiam cih pen question lianpi hi. Halleluiah. Tua hi mah inah, Saul, Peter inah tua a na gen khit tak ciang bang gen suk lai hiam cih leh, thu sermon hong sermon khit ciang a tawpna lam bang gen hiam cih leh, midang khat tua Jesu hong gen tak ciang bang ci, kammal dang tampi tak tawh amaute va hilh a, hih kisia, hih a kisiasa khang mite panin note kihonkhia un, ci-in amaute tungah a thum hi, ci-inah. Hih khang kisia, tulaitak inah mite inah Pasian thu don lo mi tampi tak inah khang kisia tulaitak a teng hi hang, sanggamte. Tua hun lai Peter a gen hun laitak inah hih khang sia mite pan na suahtak theihna no mahmah kihem un a cih mah bangah, tu inah Sunday school ahi zong, i pawlpi ahi zong, nu le pa ahi zong inah tulaitak leitung siatna tawh i kipelh theih nading bang kisam hiam cih leh, Shema kisam pen hi. Halleluiah. Thu dang hi lo inah, Israel tawh za un, eite Pasian Topa khat bek ahi hi. Tua Topa Pasian mi bang pai inah, tua pen nang le kei mawhna tang dingah Calvary cross ah hong si inah, tua pen nang le kei inah thu upna i san tak, kei ta Jesu si maw ci-a i san tak ciang inah, tui kiphum inah, tua tui kiphum tak ciang inah i mawhnate mai inah Kha Siangtho ngah ding, tua pen Lai Siangtho hi. Tua practical, tua dan, hih formula lian na nuntakna hong tun nai kei leh ki-ap ding hi hang. Halleluiah. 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 Sunday school sang naupangte, a thak inah Sunday school te maw, a mai-ah hong pai kuankuan ta vo maw, a man ding ta, thungetna khat nei ding hi hang. Thungetna khat nei ding maw, Sunday school khempeuh hong pai pan thu hong gen kawm ding inah, i siate zong, upate zong thu deihta thu ngetsak ding, tawpna siapa in khup ding hi. Ka gen nop pen bang hiam cih leh, upate zong, nu le pate hehpihna tawh ngai un. Sunday school sang naupangte i kep theih nading, khangno nu le pa pawlpi mi nang le kei hih leitung khang gilo pan i kikep theih nading inah bang kisam pen pian hiam cih leh, Shema, za un, Pasian thukhun i zak ding mah, i zaksa i zong inah, tua i zakna pan inah i khahsuah loh ding kisam pen hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu inah i thukhun um tampi tak tangthu ka et ciang inah, aw, hun khat lai inah Pasian thu sung nopsa mah hi. Hun khat lai inah, aw, a pate uh sia minthang pipi mah hi. Ahi hang tuni inah, hih sawltakte upna kibang lo tampi takah thu gen inah, Pasian nasem a om ka muh ciang inah, Kei zong hun khat ciang bang ka ci tam ka dah a, nisim inah, nisim inah Pasian inah pen a na gen, za un, za un, za un. Hih pen na lung nisim inah na pai uh ciang, zan na ihmut uh ciang inah na gengen ding uh a cihna pen thudang hi lo a, hun khat ciang mangngilh kha ding uh teh, na mangngilh loh nading hih thu kong Shema na gengen uh a cih tua hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Sunday school te i kep theih nading inah i lungsim ahi zong inah, i nuntakna, i thahatna khempeuh tawh tua Shema za un a cih, tua thukhun, the Shema i cih, tua sawltakte lam, tua sawltakte a thuzui, the Shema a cih pen i zak ding, i zuih tawntung ding a thak inah i kihanthawn nuam hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Tua in bang hiam cih leh a tawpna slide hih sak maw, i vekpi inah hih sim ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. I vekpi inah sim ding hi hang. Hih dungzui inah i pawlpi Sunday school kipattah to ding a, i siate nungzui ding a, Sunday school khangnote in i siate thukhun hong gen hih Lai Siangtho dungzui a kimakaih ding. Hih pen Shema, last Shema, a tawpna Shema hi ta hi. Halleluiah. A tawpna za un hong cihna kammal tuni-in nang kiangah tuni-in Pasian inah a hehpihna hon laitak Shema hi. I vekpi inah i sim thei leh a sim thei teng inah sim ni inah, thu ngen inah, Sunday school te zong, Jesu aw lungdam ing, na thunget dan ding maw, Jesu aw lungdam ing, nangmah hong it nuam ing, nangmah hong it semsem nuam ing, nangmah hong tel nuam, Shema za un a cih, tua aw hong zatna aw za den nuam ing, nangmah hihna, ka lungsim kia, ka thahatna, ka ngaihsutna, ka kha tawh nangmah hong it ing ci inah tua thu ngen ding hi hang. Nan kamtuam paumtuam lo zong na ngah leh zong thu ngen ngen in, hia i siate upaten thu ngetsak ding hi maw. A thak inah Topa kiang ki-ap ding hi hang. Amen. Halleluiah. I vekpi inah Jesu min tawh sim ding hi hang. Lai Siangtho in gupna bucing a cih, mawh kisik kikna, mawhmaina dinga Jesu Khrist min tawh kituiphumna, Kha Siangtho kitelna, kamtuam pauna ahi hi. Upna kipumkhat a om a tengin kihilh ding, ngaihsutna kibat lohna, pawlpi a khenkham thei ngaihsutnate nusia in kipumkhatna a om tawntungna ding kihilh ding ahi hi. Tua kihilh ding bang ahi a, tua na hi den hi. Halleluiah. Tunin nang le kei nuntakna Shema za un. Na nuntakna khempeuh, na thahatna, na hihna khempeuh na it ding hi. Tua Jesu mah a na gen, tua Shema za un a cih Israel mite in a gen, ahi hang Israel mite in mang zo lo mahmah inah, hi thei nawn lo, amah mahmah inah tua Shema hong sem hi vaw. Halleluiah. Tua kammal Israel te za un a cih, amah mahmah inah hong it mahmah inah, mi bang hong piang inah nang le kei a dingin thukhun thak hong bawl hi. Halleluiah. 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 I siate tungah lungdam ing. Oh, ka nu le pa tungah lungdam hi thukhun. Halleluiah. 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 Sunday school sang nang bakte lungdam ko un. Topa aw, na tungah lungdam ing ci inah i vekpi inah nu le pate zong thungetna sakna, Sunday school te kiang neisak ding hi hang. Amen. I vekpi inah Topa tungah lungdam ko inah thu ngen ding hi hang. Hih Shema za un a cih pen, halleluiah, halleluiah, sanggamte, nu le pate, na zaksa ahi zong inah na khahsuah kik kha hiam? Jesu aw, nang a thukhun za kik nuam ing a ci dingin a thak inah nu le pate zong na ki-ap in. Halleluiah, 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 halleluiah. Oh, kan lai lo, kan lai lo. Amen, halleluiah, amen, amen. Ai kan lai lo, lo. Jesu aw, nangman kei nong itna hang inah Topa, na thukhunte nong uan ah Topa. Halleluiah, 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 halleluiah. Lungdam ngiat ung ei Topa, nangman hoih hi. Halleluiah, halleluiah. Amen, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen, amen, amen. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, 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 halleluiah. Jesus, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, lamdang hi, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, amen, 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 halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Sanggamte thu ngen ziahziah hi hang, halleluiah, halleluiah. Nu le pate in zong thu na ngen in. Hih thukhun ah na puk kha ngei hiam? Aw, hun khat lai inah Jesu deihna bang inah nungta inah thukhunte um inah siangtho takin nungta inah ahi hang inah tuni inah na nungtolh kha hiam? Tuni sanggamte, Pasian inah na nuntakna, na lungsim khempeuh tawh nisim inah, aw, na paisuk na paito na nuntakna na sih dong inah hih Shema na zaza na it ding hi a cih tua Jesu kammal hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh. lai lo, ngan lai lo. Halleluiah, amen, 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 amen. Halleluiah, amen, amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Ai ngan lai lo, amen, amen. Halleluiah. Khangnote, Sunday school te ngaihsun ni ni. Bang hangin ah tu laitakin ah i mission director te in ah, aw, bangzah ta hih zahtak a thukhun bei a hang hi lo hi. Tua Shema a tel thei, a tel cian hang uh hi. Thudang hi lo hi. Bang hangin ah sum, aw, Kawlgam a ding ahi zongin ah bang hang pia khe ngam, a dang hang hi lo hi. Amaute in tua thukhun Shema a na tel theih manin ah, a na tel cian man tua Shema tungah tuni ciang ah kingak mah un ah, a sum le pai nei le lam kuamah it lo in ah a na piakkhiatna hang tua hang hi. I nu le pa etteh ding hi hang, sanggamte. Bang hang amau thukhun tuni ciang dong na it, tua Shema a na tel theih hang, a na tel cian hang in ahi zaw hi. Halleluiah. Hai gen lai lo. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah. Kam tuam pau na ngah ngai zong pau in. Sanggamte, Topa nang hopih ding hi. Halleluiah, halleluiah. Oh, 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 oh. Kha Siangtho nangmah in ah, aw, Pentecost na buaksuk Kha Siangtho, aw, tua a nei nai lote in tuni a thakin ah nangmah kong kisam uh hi. Nangmah thukhun Jesu Pasian khat a, tua Jesu, aw, a patna le tawpna tangtawng Pasian. Aw, halleluiah. Aw, nang le kei hong itpa, nang Pasian hong sang zai uh nai lo. Aw, tuni hih mun pan a om leh zong nangman Kha Siangtho in mun hong la in ah hong lawng kik in. Halleluiah, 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 halleluiah. Yeah, yeah. Halleluiah, halleluiah, amen, amen. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa aw, kong bia uh hi. Lungsim khempeuh tawh kong bia uh hi. Topa aw. Hun khat themcik la lai ding hi hang, sanggamte. Sunday school te na lungsim na suahkhia in. Sunday school te na lungsim na suahkhia in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho, Kha Siangtho hong ki. Korin sungah bang na ci hiam? Tua Kha in ah a telsak loh ding in Jesu pen Pasian in sang thei lo na ci hi. Tua Kha Siangtho mah hong telsak ding kisam hi hang, sanggamte. Halleluiah. Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Nang kong biakpiak laitak uh, Topa aw, Topa aw, kong bia uh hi. Lungsim khempeuh pia lai ding, sanggamte. Sim khempeuh tawh kong bia uh hi. Topa aw, kiniamkhiat in, na khe phung kong zon laitak in. Kha Siangtho, halleluiah, amen. Sunday school siamahte zongin ah hehpihna tawh hun a ngen ding. Ei Sunday school deuh teng bang maw, a diakdiak in ah thu ngetsak lai ding hi hang. Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Nang kong bia, na maipha hong muhsak kik in, na maipha, na maipha hong muhsak den in, na maipha, na maipha hong muhsak den in, na maipha. Halleluiah. Hun tua i sak kawm in ah, sak kawmkawm in ah thu ngen kawm ni, ka lungsim ah om hi. Siapa a tawpna hong khup ding hi. Halleluiah. Biak laitak uh. man na sem in ah, khiat in. Topa nangmah na siangtho kong pia uh hi. Topa nangmah na Topa aw. Topa nang ompihna kisam hi. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Nu le paten zong i tate a ding thungetsak ding hang. Halleluiah. Tua thungetna vanglian hi sanggamte. Piak laitak uh. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Thungen lai dih hiang sanggamte. Thungen lai dih hiang, halleluiah. Topa aw nangmah hi. Sanggamte, Israel mite minam, aw Pasian a minam pan a phelkhiat ding laitakin ah Moses in ama thungetna tungtawn Pasian a lungsim hei kik hi. Na lungsim, na nuntakna na kizawhzawh lo ahi zongin ah, aw na sanggam u le nau in ah, na zi ahi zong, aw na pasal ahi zongin ah, na deih bang om nai kei, thu ngen in a thakin ah Topa in na sem ding hi. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa, nangmah in ah Topa. Aw nangmah ka, aw nangmah deih lo mong in ah Topa om. Aw Sunday school naupang om zenzen le zong nangmah in hih mun pan thu ka ngetsak ngiat hi. Halleluiah, halleluiah. Ko nu le pate zong, aw nangmah i deihna bangin ah, Shema za un na cih bangin ah, ka nuntakna zawh lo om vua le nangman hong puapha inla, a thakin pawlpi mite a neu pen pan lian pen a thakin ah, aw nangmah kammal tawh a thakin ah Kha Siangtho nangman ka nuntakna hong khel ngiat ta in. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A thakin ah Topa, nangmah Halleluiah, amen. Topa na tate 2021 kum Topa Pasian tuni-in, aw le, Topa nipi sang naupangte, Topa hong gualzawhna thupi tak le Topa Pasian tuni-in ah, aw le, biakpiaknate hoihtak nong ngahsak man ka lungdam hi. Hih naupangte Topa nangman picing khancing bek tham lo a, Topa nangma zat ding le nangma minthangsak ding, khut le khe ah Topa na zat ding tanu tapate suak ding thupha nong piaksak hehpihna kong ngen hi. Sang naupangte bek tham lo Topa, sia siamahte mahmah zong Topa kum khat tawntung makaihna nangman cidamna tha nong pia, gualzawh dong Topa nangman nong kithuahpih man lungdamin hehpihna kong ngen hi. Halleluiah, ka lungdam hi. Topa na tate tungah nangma nasepna lianpi tak hong tung hen la, Topa hih naupangte nangma thuman thutak le upna laigil sawltakte upna picing khancing bek tham lo a, nidang tak ciang Topa nangma minthangsak, nangma deihna mah kalsuan, na thu le na late, halleluiah, Shema, halleluiah, ngai-a Topa Pasian a cik bek tham lo a, mi tampi takte Topa gupna bucing, Topa gen ding a tangko ding, na zat ding mite suak a thupha nong piaksak ding hehpihna kong ngen hi. Halleluiah, Topa tuni-in na tate ka hihna khempeuh uh Topa kipat a kipan tawp dong nangma Kha Siangtho nong kithuahpihna tungah lungdamin na hehpihna kong phat uh hi. Topa tuni 21 kum bek Topa tham lo a, 22, 2022 takte a lamdang taka, halleluiah, sia siamahte hong zatsak a, naupangte hong lawp a, Sunday school ah Topa kap a panta zo bek tham lo a, nangma thu sungah a nungta Topa, Topa Pasian a kisuan, halleluiah, a zung thu kha na tate thupha nong piak, khanggui kizomin Topa Pasian, halleluiah, generation tampi takte a daih dingin Topa na tate thupha nong piaksak lai dingin hehpihna kong ngen hi. Tuni-in ka khialhna khempeuh hong maisak a, sisan manpha tawh hong lei Topa tungah lungdam thu kong ko hi. Halleluiah! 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 i Topa Jesu Pasian hong itna, Kha Siangtho nopsakna, Kha Siangtho hanga gualzawhna le ama thuthuk ah nuntak thakna le Sunday school picinnate upna innkuante tungah leitung a bei dongin Kha Siangtho vangliatna hong tuam dingin Jesu min tawh thu ngenin thupha pia hi. I Topa Pasian mahmah in eite hong kalsuan pian la, gualzawhna thupha tak tawh Topa na sem dingin tunin Topa Pasian aw, halleluiah, i naupangte zong a lamdang diakin Topa nang kepsak a, awle Topa senior panin Topa Pasian tunin ah, halleluiah, Topa junior senior in tham i deih dong Topa sangkah Topa nidang tak ciang Topa i pawlpite mahmah zong Topa Lai Siangtho sangte, diploma-te Topa, bachelor-te zong Topa Pasian tuni degree sang pipi, M.Div Topa, B.Th dong a, a pia thei khop ding Topa hih naupangte nangman a lamdang nong pattasak ding ka deih kawm uh a, tunin Topa ka hunte nuamtak nong zawhpihna tung lungdam ko-in Topa mailam ah kong zat dan dite uh tuni a bawlte mitinna mah banga Topa kum thak Topa Pasian tunin a kote kum khen dek bek hi loin Topa Pasian aw, halleluiah, local conference dongin Topa a siasen khempeuh zong Topa nong gelsaknate khempeuh kipsak kawm i thu khempeuh san manpha tawh lei nai kawm i Jesu na min siangtho suangin na hehpihna ngenin lungdam thu kong ko hi. Halleluiah. Halleluiah sak i ve awk ziahziah lai ding nei lo maw? Amen, amen. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Tawpna. Halleluiah. Topa thupha, Topa thupha. Amen. Lungdam ei, lungdam ei.